nkiekio. Ekio nkiekio rero nkoborani tore gari Facebook live yane ekio ninki? Mang'ana ki ayio nkaigwete omochie oyio onde? Naki bakare gonteba? Naki bakare gonkwana? Omwanchete Gramarita Caroline Nyamoya Sigara, yani risase ria Nyamira County, omochie omorabuse. Rero Facebook live yani ngokwana tore amang'ana amaya nkosemani tore igari chinsa saa moja yani chinsa ensa eyemo y'amarogoba. Abanto bonsi ba diaspora karibu sana. Kera omonto aye bonareri bonareri Nyabiage, Nyamisa, Nyanduko bonsi nabarangeiri. Lakini inchu rero, emarogoba ya rero, tomanye koigwa amang'ana amaya korwa ase risase ria Nyamira County. Togotebia nomogoko orabe, noigwe goseka, noigwe buya, obwansu bwoka bogotononta. Rora enyaroka egotenga kegosmaila, ogotereka okorokwa nkiekio, ekio nkiekio by Musubamba. Mukubamba. Karibu, karibu, karibu sana.